Uèi! Bonjorn Jean-Marc e vosautres, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot produch. Coma lo vos disieu l'autre jorn, amo los produchs de mon òrt. L'ortalalha de tota mena me procura un plaser totjorn renovelat. Pomas d'amor, trufas, pòrres, pastenalhas, fenolh e pechons peses, lichas, ampas e cassís. La frucha, produches dels aubres fruchièrs, me regala tant parier. Alora i a los pons, los prus, a prunas, cerièras, persègues e ambricòts, sensa eissubliar la frucha secha, noses, avelanas e amèlas. Mas i a pas que l'òrt e los aubres que rapòrton. Existisson pereu los produches financièrs. Ah, los revenguts dels rentièrs e dels accionaris qu'an que de comolar las linhas comptablas eissias dau trabalh dels obrièrs. Elos son paiats a la fronda dau fruch de lor trabalh produch per lor susor. Es lo monde modèrne. A la revista!